ทาตนาโดนิณท่องไอ้ยังงาเส้นนักคุณีก็จะได้กระทั่งตัวอย่างคนเสพยินนี่จะบูรณะวิจารณ์เลี้ยนี่ยังคงได้ทำมือมือเนี่ยมาล้วงกงที่เจ้ากายกว่าแต่ที่ลำบิดาสุ ชินเนียวารุณวาบะสวรรค์ลาวลุโรเวนิสันยิยิสัตถะเจียมยอดเสียงจิมบาจิโลอดีธรรมบูชาธรรมะตะเวนขันดาวเวหัวใจอดอภวะอิสิอิยะลีเอาเตยาดีธนารอที่กันเนี่ยธรรมะตะเวนขันดาวเสพนอเด็กชินอมยาพิยา มหากรุณาของอายุยืนกัติจูเพื่อสุอาโดวันนั้นพระนามอาทิตย์กัตถาโกยุสุปุโสจิมสินสัตติญญาอ้อมโยกับบางกอดีฮิบิยะเบมียังกาลังกรรโดดีดูกรานิเคระงกโดโลกาฮิดายานาโทนโมมหากรุณิกัตตาดา โยนาโทวินียะมิอาสวาตัตวะอิฉันนาสีปานุลาดาวดะกงบังคาเดชินาธาอิญญาจินสินอมยะพยาดีกับปะกอดีฮิบิกรีกวาเยตเตชาดูเพนตอเลอเบมิยันเยตเตดันดาพอบยาจิงามะสวนในมาโด กาลังเลียดินชีตินิกวาชิจาโดกาลาบาโดโลกาฮิดายะตัดาโลกาอิจูสิวะโลกาอดีตโลกาเรนิโอซาเดชเลเองกาเมตตาจิมาตมีตานินตถาสนิสัญญีหุเจดีท้าเวงาเดอสุอลงเขยนโดมุโรโก กระนั้นพระยาพิยันยิ่งจะกู้อัตถุดอมุยาดิพิบิเขียนเลยเชื่อมโยงอันเดิมส่งในยันนโลมเสวังกุโรอิเป็นมันยินดูกระโดบว่าดานันจิงพันยาสวายอดอมุเกียชาลีบีมหากรุณีกันตัดตัดวามยาเยวตาเกิดตุนาเชคเคมหากรุณาเชื่อมเชื่อดูดู ดานาดาดาวินิยามยาสวาตัดวะอิฉันนาสีปาลุลาดาวดากงบังคาเดพินาธาอิญญาทูเชนอมยะพยาอานโมยุติปยองปยองมังโอเลียวิกระโยจูสิโคจินดีอัตุเบวดูเซนเซมาดุยพิปาสีตดี พออีโรดีกันนี่บอกว่าอี้สิเอียดเลยเอาก็มีคนทุกจีดูไรฮะบอกว่ายาทาร์เองก็บอกว่าอี้มาสิเอียชายาบีลาสุระบอกว่าอี้สิเอียบุบาริลูอันเดเลลูโหรามยาสวากะลงเงินในบ้านนั่งท้องไงอาการนี้พี่ดอก พอจะทาร์เรียดยาดมารีว่าแต่คุยยาทาร์เรียบุกุรีว่าอี้สิเอฟบุบารีเลวามาเลสุระมันกันเรนนิลังกูชัมพาบีโรฮอบโยทาร์สีเดตัวเราโลกามาสีเดลูดาริการอบว่าอี้สิเอฟบุสุระแต่ชาตินี้เนี่ยเป็นด้วยบีโรเราสังทารีสิจัน สิว่าอุสารีพิจารณ์เนี่ยนี่จะทายจารีกงพิจารณ์เนี่ยอารมณ์ลุลิธิไม่ใช่อย่างเพราะว่าจะคุ้มมาอยากสิทาบีส่วนลุลิก็พิจารณ์เลยว่าอี้เราสิเอียบีลุพิจารณ์จะเกี่ยวสิเอียละเขากันนะ
mà xí ra lưu gà lê xây mà ế áo, xí ra lưu gà lê xây mà ế áo. Đã biết xây ế ra xây mà ế áo, xô ra xí mà xí nè tất xài nhé lạ. Mà tất xài vũ, bà sàn chán ra lưu gà lê xây ế áo ra mà hậu vũ. Xin ế ra bố gà lê xây ế áo ra mà hậu. Bố quán tăng thì à khí gửi xáu đế ở khá mà. Thì bố á, nào mô á xô ra. Yong đi phía xe, mày yong đi phía xe, đi bóa mà xì nè chả rè. Lưu rè à mì mì rò đi bóa xì rè. Đà gò rò lưu rèn lè khả nhá rè. Nào mùa xì rè mà xì vũ sò rà lưu rèn lè mù khả mù bó. Tớ tò lè đi bóa ế xì ế ế ế rè bó gù rì yò xì ế là. Sò nô xì mà xì nà rè. Nó mùa xì ế ế bì lù bió rè bó gù à. Đi kè yò xì ế ế là hò gà là. Mà hò gù. Tớ tò tù rò bió chả rè. Thì bố mà xây ế áp ý lộ tí lộ bió chá rồi. Nhớ xa bí áp kênh cổ lòm nháy hô bió chá cả. Đó cả lưu thá rì thiên miền nè tàn lòa xì bếp chá thảm nhá rồi. Ê đi đi á gô. Đó cả ế xây ế bố xô rè. Cháu chê á nè bát tà bí rô. Nhớ xa bí áp. Tài hữu đà ní kè á la vá gà tâu trang mà hô thả rà xì. À la vaka sở ra à lông tì chà rè đại mê. Yết khá lô khó rè. Em đàn chân đàn nè bì lưu jì tì gọng. Tô tò tì gà nì à la vaka hà thù gà tù chân đàn nè bò gò mò hò rò vù. Bò ràm yá sò yé tì yára mà gù nà yù bì rè khá mà. Em đàn mà lì mà yên chê bì rò tò tà bàn bò gò phì nì bì. Thế đó là đi cái niệm nhà mà nên cái mà bây giờ các sư ở đây cái ala vaka mô tuệ này sử dụng chẳng biết là giả đâu mà xí thế đấy. Thế cái đó ala vaka sa la bi la ala vaka sử dụng chẳng sẽ là xí bảo không là. Tốt đẹp làm chết đó là xin nó ala vaka cái chẳng mấy bao gồm hậu đạo vũ đấy, nó. Em ở đây lấy mà yên chế bị rồi, tôi có phải biết cái đó rồi. Tho ahaṁ visaritāmi kāma kāma pūraṁ pūraṁ namadā māno tāmbhūtaṁ Tu pyora sa kālika viharitāmi tāpatā Tayyua gāni tayyua, tanne gāni tanne, tamyo gāni tamyo Yaswabhyāhu leo chīmo shikho pīra tuka tualāpāme lu pyora Lau yin jīle su Hum yu hu Hô yuà hô miu. Hô nè đi nè xào bì rò tòa rè khá mà. Phía gò tà nè ủ thầy thà bì rò tù tòa bà mè lù bió rè bà gò tù ủ phía nè bì. Hông gà nà. Em đàn lì mà yên chê tòa bì. Tù tò tà chê nông à rò em đàn mà chán đàn nè bà gò sà hô tè. Sì chán khô chán. Em đàn mà chán đàn bì mè lù. Bù rà mẹ sò yè tì ára mà gò nà lè rè khá mà. Nóng có tình quê bí rõ yên chế tòa rè bố gù tù tè. Áo nhìn sếp bà rè mà tuê chá lè mẹ bó. Á la vá gà bí lù chô khán sò rà. Nó? Tù tò tì á la vá gà. Yá sò bí á gà. Nâng yá lây thà lì gù tà bió chá tè. Thù á la vá gà gà mê lù mẹ sò bí á gà bí kê tè. Tè kê ảnh nít tà rà bái ngù ạ tì nè nì chá tè tè. Tì kê nít ảnh nít tà rà bái ngù chì chá yà. Thu ảnh nít tà ra bhai ngā tà lê mì mì rô phu tàm bố sĩ lê lô mát thà, no? Tì yá nà rè khá mà sà lăng sà quay kà ạ tì kà mò hù. Thu tì yá rà mà mà lá rè lãi nà chân tông sè à, tì ngã sà rì yá bò gà yì mì chì vù là. Kô bò à mà, bò à khá yì gò sà lăng nè khá mà bè yà rì gà yì chì tà lê sò rà lù rà tì tì nà bò. Yê mê chí ra rì gô, yê chí rì thiên bí rô tòa mê sô lô xin. Nào sông ở trên yáo đè khá mà, đâu khá mê yáo bè vù lá. Thá chào mô lô. Yê mê chí ra gô, yê chí rì lô, mê thiên yá lì áo, mê thiên má lì áo. Yê chí ra gô lê, yê mê chí vù lô, mê thiên má yá lì áo. Yê chí ra gô, yê chí rì lô tí yá mê, yê mê chí ra gô, yê mê chí vù lô, mê thiên tí yá mê. Thu kê tu mạng đánh tí bộ tuệ, tí á rà mạng nà yu á nè, nà yu bí rô, tí á gà nà yu tất tân nè, chô sĩ mạng hô, xê nè, lá tà răng tù rè.
sế sư ra gà tao mà yoga gà biểu đó. Vì bí ấy mà sẽ nên quê thả bí đó, bởi nên thầy thông thái yếu này yoga gà biểu bảo mà. Biểu hù. Thôi đưa em nhá sọ phía trẻ á đó hả? Nà yếu nà thả bí lãi nà chân tông mà biểu vũ sư yên. Chú đi áo bí hoa phía thuận sĩ mà mơ vũ rệ. Thà cháu mù nhá sọ phía hả? Lâu ngắn nà khu em nhé ra hoa gà rệ. Nam bát đi gà bà rì yát tên yá mê. Họ là ná thông ná tên ná vậy, no? Nào đây khu gà bà tí bát lê tuy chân tông á mê nô sô lù. Khi sạc án ép cho yên tiêu rì kê nè bà tí kê bò. Tí chân nè chè gù, tiêu rì nè nè lê tí yá mê lê tuy lê chân tông ná yá mê. Tiêu rì tà sì vì lê tuy chân tông lù mê yá rê tí yá sô lê tí tăng bố sì mê mô hô phù. Thà cháu mô lù. A tí nhàn đa khu hà lê tuy a tông chá yá rê a tí nhàn mưu phép phô lù rê rê. Thà gô a bláin lâu đê lù bió chá đá bó. Lê tuy a tông chá rê bí nhá hà a mẹ đá mát đá mô sĩ rê. Yá sá vi yá thức hình gô rôm yá gà. Hò rì tâu tàm chít lá rê. A nê thá gà kà lù chít lá rôn sá rô. Sá cháu nê u tù rù lì bió á. A lá vô gà sá cháu á lông tí nê chá. Nhất sở phía gà, ta khá râu ngà, á lâu vi bì, á lâu vi miêu. Thu á lâu vi miêu ná gà, á lâu gà bì lưu dì bánh sáng bì rô nê thai áp chết đê, bây mà. Ê đi bây mà nhìa bè ná xì đô sư. Á lâu vi bì, á lâu vi miêu nè mặt lá mạc gà, tố xa hoa mà nhau mê nhì đê bèn xì đê, ê đi nhau mê nhì ọc mà. Tuy ế bộ mấy mạng xí rẻ lục bió. Tuy ế bộ mấy mạng mẹ là lợi xóm mẹ mẹ. Đó cả mà lưu rì bió chá rẻ, tức bình đi mà yô kê dô xí rẻ, bông mê dô xí rẻ lục bió chá. Thôi yô kê dô bông mê dô nì rẻ bấy mạng mẹ là lợi xóm mẹ mẹ. Lưu rì gà rò thêng ngón thêm mẹ, yô kê dô tức bình quá chá mà trở thay nì rẻ lục thêng ngón thêm. Qua cô thay chi vào là bên này thay này mà đâu tới bên quả cha mà thay này cũng một là thì cái đó là yoga số rồi đó tới bên mà ni ra mà học tới bên này sát sát bị tu về bồ mấy mà xí đấy tu về bồ mấy mà xí đấy ấy tu về bồ mấy mà ngã ta khát tha phi mà này rốt khát tha phi mà nó nằm yếu xí ta khát tha phi mà sao tu về bồ mấy mà đi tới cái này sát bị rồi đi nè đấy. Ê là tới cái này khâu lại lời xin tôi ở sau ưu biểu trả thỏa. Thả đặc khu. Để cho yêu cái dấu thì bầu mấy màn trả đó. Rốt khát thả nó khó này. Thế bình ngàn ngấu đồ gì xin thì tôi bây mà bia phụ tù ạ. Ê là chào mô lụ. Đủ đi gái đó nán đi gái sơ bì rồi chán chán thả trả rồi lý. Ê là nán bây mà bia ưu ổng lụ. Thế khai khí lì ưu chán bì rồi khâu trả rồi. Ta khát tha bây mà mưu bió ra. Ta khát tha sở ra, ta khá sở ra tích khẹt. Tha sở ra tí nì ra, tích khẹt bó mà tí xí nì ra bó mây mà nó được lúc bió ra. Ở đó tích khẹt thì con ông khâu lại lưu xe nó bó mây mà như bió trả tòa vinh ta mà bế. Ở đây mà yô kê dù anh nì xe em xí đó. Lưu rì em nhé là sao mà nhé à. Đó có mà lưu rì rì em nhé xí này mà mẹ nhé rì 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 gà em nhé xí đó. Xí đó xí rì mà mẹ rì rì em nhé xí đó. Mẹ xí này mẹ nhé rì rì gà. Khu rì về mẹ nhé rì rì bà rô sô ạ sinh. Rù bà yông nô sô rì ạ sinh đó khu rì về dù gà. Đã viên bông bán tăng nà nì yông mà mẹ áo là sao thật ra ngã ạ sinh ra bì dù gà. Họ gà là mẹ nà gà ạ sinh chẳng nè bông bán tăng nà gà xây cú bì rò phò thà. Đó cháu mô lụ, nhá xí em nhá rẻ sở rẻ rù bà yô ngô sen đô, trở lụ bàn lê xí rẻ. Phô yí rô tì yô mà rông à trả gái yếu gà mê vù rẻ. Nhá xí em nhá rẻ kà la la, phong la, tù à mê rẻ. Tô tò sá phê chăng ngà yá bió mê sở yên, kà la gô lê mê rẻ, phong lô sở rẻ tà răng gô lê mê rẻ lụ bió rẻ. Tô tò, kà la gô mê nà gà ạ thị gà. Kà la sô di mà kà la lô bió bian lô xin yên lê, kà la mê ra rì nè chà rò tè mưu bió bian.
Ở đây chúng tôi nhất sinh niệm nhớ lại hàng người phi sinh về ấp chè lụt thì lụt về biển này nhất sinh niệm nhớ lại sen lụt thì lụt về biển. Ở đó ở đây nó khu lâu ha, chống ngôn bi đó, cho nên cái này bài đó mà đó nhất sinh niệm nhớ bi đi ở đây hàng người bồng bàn đàn này bà che bi đó nhất sinh bi sen lụt hoa ra, từ đó rùa ba lụt số đấy giá đi. Nhất sinh niệm miên lo yà đệ yà gu pio ra nhất sinh niệm miên bi ro sĩ gu lo yà đệ yà đệ gu lệ thệ tuyên bi ro pio tha ra lo thi lo ma nhất sinh niệm miên lo yà đệ yà gu na nè cha lo yà ye la mẹ yà gu no tu hà nè tu đắc khứ gì ờ rồi lưu ri em nhất sinh niệm miên yà đệ yà đệ à lo ca ma miao miao soa si đệ nát đi em phong bế ma nè gu lệ lưu ri gặp miên yà yà gu đệ ở đây ta khát tha bấy mà nói rồi, tích khai bảo mà đi xin nữa bấy mà chả đâu, tích khai cố công an khâu lại luôn xin, cho yoga cái rồi bảo bấy mà đi biết gì đó. Rồi khát tha bấy mà chả đâu, tiếp bên tiếng ngầu chán đi thì thế nhà cả là bà lông tu vậy bảo bấy mà biết gì vụ để đi lục biểu. Lúc đấy là bà chủ rồi, anh sau đó này nhà mình biểu cha tôi anh đi mà biết phụ là, ở đây là bà về, ở đó. Lưu đề gặp dễ dí bọn này là hậu gặp là mà hậu phụ dễ dí bọn mà anh sao bị này là hậu gặp là chứ cái dốn nà sửa là về tiếp bệnh bọn mà tu yếp bọn mấy mà bỏ này là tu rô chả rô cô rãi lâu lâu yá rê yá mô phụ tu rô bọn mô hoa gà căm bò mà mì tì bì rô nì yá rê đá giá mô nà đi yếp hoa gô căm mạ phá lù bà sì vi căm yế chô gô ta mì tì bì tè bò yá rê lưu đề nè tè mùi bò nhé mì tù rê lưu đề cho nó ấu thà na phlu ba si vi lâu lâu vui đi ra bộ mà mi đi bi đó thế mới ra đấy chưa sai chưa sai đó lắm cái nó bà đấy đó đó cái nền thái sau này luôn lưu qua mi ra u đấy lâu lâu vui đi ra cứu ra đấy nãy bộ cho nó anh làm hậu vụ đấy alo ha cái bi đấy đại mệt thiên sa này cái công nhân nó bà má xí mà mâu đầu từ luôn mà từ lúc xưa rồi đấy nó ở đó alo các video gì nhau mình ông cả bảy mà gì à này về, ê, đó là toàn là người đẹp bao người, ở đây nhau mình gì ông quen nán đi cha về mình luôn bảy mà gì cũng nhớ làm hậu phu, tôi là bảy mà gì à xí đấy, giờ so với ai cái thứ nhất đó ở đây bảy mà gì đấy mà tôi bị trên tàu này, alo các video gì à siêu với tôi này, tôi lấy tiền giao lại đó, xin đi sâu sự số đấy số, phía họ mà chỉ nhiều hơn đấy. Từ lúc xây dựng này phía họ là thế nào cả, mà cái gì đó chứ. Cố bảo đảm với mà học được, xây đã số đấy. Số rồi nhớ so với họ đâu khác, miêu miêu bì đấy bố. Nào số mà, anh mà đang mang số đấy anh này, tôi bảo lâu đâu số, tôi xong cùng nhớ so với họ, tôi bây mà này trót khó ăn lâu đấy, mấy giờ vô. Nào sau giờ đó tụi bà lâu đâu rồi, xin gọi rồi mà, tụi mình không mấy biết đấy, sao u đấy, bà biết lâu quen đấy à, khu vực chợ đó lại bà sợ, nhớ so với là cái mấy chỗ xây dựng chợ thả bò rồi sao, chợ đó lại bà lâu biết rồi, chợ trên thả bị chợ đó đấy, nhớ so với, tụi bà ở đây rồi, xin ra rồi, đi lâu rồi lười thà về, à nhà trên nhà lâu mong thâu thà mới giàu bộ. Khu thoát toàn lại bà sổ, lời lời cũng nên thoát toàn đó. Để cái vết tù, ngạp yếu là lấy nà là hậu mà hậu. Sáng chí ông ấy xin, cô rô bián huyên cái ông sổ. Ê mê ngà huyên xe chênh lê huyên nà bó quá sổ bián huyên là cái này, nhá sao nhá. Ê lưu nè thoát lại ông sổ, thoát toàn lại, huyên lại ông sổ, huyên là lại. Ê đưa lưu tấu ngà lâu thị ông tù à khai nè. Đã biến đi bí lưu khai nà, phải hạ gà bà bí lưu lại bị lâu nì ra râu nô sổ. Tôi sẽ xây thật, nhớ sợ bây giờ, khu giá này, anh là gà lâu đàm hộp. Chỉ về chế xí xí này lâu đàm. Xây số này là lưu điêu của bố xây số còn lâu yên, bố bí rõ xây mà số về bố là. Ê, tôi chênh đá ổn lộ. Lâu bia lại để khả mà lưu á chênh đá toàn. Chỉ lì cà lê lì đi cho rè khả mà ông bà lì cà lê lì đi ở khu khu này. Ồ, khai mì toàn lộ xin, lưu chí đi à lâu đàm hộ là. Ông bà mẹ
ကလေးထိုင်တဲ့တိုက်ပြီလို့ကလေးလေးကနာသွားလို့အိုးတယ်ဆိုရင်လူကြီးကကလေးထိုင်ကိုကဲတိုက်အောင်ဟဲ့တိုက်အောင်ဟဲ့ဆိုရိုက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ကလေးလေးကချိန်တတ်မတော်ဘူးလားစိတ်ခုစားတာအဲ့ဒါကလေးထိုင်ကရိုက်လို့ကလေးမှနာရပြောက်ပါမလားပြောက်ဘူးမလုပ်တာတော့စိတ်ကိုခုစားတာအခုလည်းပဲအာလောကဘီလူကြီး တိတ်ကြမ်းတမ်းခက်ထန်နေတဲ့စိတ်လေးပျော်ပြောင်းသွားအောင်လို့ဘုရားကသူခိုင်းတာလေးလှုပ်လိုက်တယ်နောက်ဆုံးတတိယအကျဉ်းခိုင်းပြီးတော့စရုဋ္ဌအကျဉ်းရောက်တဲ့ခါကျတော့ဘလူကြီးကအင်းဒီတခါထွက်ရင်တော့ဒီတခါထွက်ရင်တော့ငါခြေတော်နှချောင်းခိုင်းပြီးတော့ပြစ်လိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့သူ့စိတ်ထဲမှာအဲ့လိုစိတ်ကူးမိတယ်ဒီတခါထလာရင်တော့မသက်သာဘူးခြေတော်နှချောင်းဆွဲပြီးတော့ငါပြစ်မယ်လို့ အဲ့ဒါလို့လဲစိတ်ကူးပြီးတော့ကိုရောဘိမှန်တဲ့ကထွက်သွားပါလို့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကပြောတော့ငါမထွက်နိုင်ဘူးတဲ့မင်းလို့ချင်တာလောက်တယ်ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုပြောတော့ဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်လေဒီကောင်မကောင်းတဲ့အကြံကြံထားတာလိုက်လို့ရှိရင်မဖြစ်တော့ဒီချိန်မှာမင်းလို့ချင်တာလောက်လို့ဆိုတော့သူ့စိတ်ထဲမှာအဲ့ဒါဘာပေါ်လာတော့ဆိုတော့အော်ဒီရန်ကောင်းမှသိတကူးကြီး စိတ်သဘောထားကြတော့လေနုညံ့သားပဲငါစိတ်အကြံနေလဲသူအကုန်သိနေဒီတခါထွက်ရင်တော့ငါကခြေထောက်နှချောင်းကင်ပြီးတော့ပြစ်မလို့စိတ်ကူးနေတယ်သူအဲ့ဒါသိတယ်အဲ့တော့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်ငါစီရောက်လာတာအလဟတတော်မဖြစ်ဘူးဓမ္မနဲ့ပတ်သက်တဲ့မေးခွန်းတွေဘဝအရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့မေးခွန်းတွေငါမေးအောင်မယ်ငါသိချင်နေတာတွေလည်းရှိတယ် မေကွန်ပေါင်း73ခုမေးတယ်သူကဒီမေကွန်တွေကသူကဘယ်ကရတာတော့လို့ဆိုလို့ရှင်သူ့မိဘတွေကအဆက်ဆက်မေကွန်နဲ့အဖြေကိုသူ့အသင်ပေးထားအဲ့ဒီမေကွန်နဲ့အဖြေကသူတို့ tradition လို့ပြောပါဘိုးဘွားမိဘလက်ထက်ကလေးကဒီအမေနဲ့အဖြေကလေးတွေမှတ်ထား သူ့လက်ထက်ရောက်တဲ့အခါကျတော့အမေးလေးတွေပဲကြံပြီးတော့အဖြေတွေပြောက်ဒီအဖြေတွေသိချင်ဟုတ်ကဲ့လားအထင်းသိမ်းမတတ်ရင်ဒီလိုပဲပြောက်တတ်တယ်မဟုတ်လားငယ်ငယ်တုန်းကအမေးဖေးတွေကတင်ထားတဲ့စာလေးကြီးတော့တချို့ပြောက်သွားကြတယ်မဟုတ်လားအာလာဝကဟာလေဒီတိုင်းပဲအမေးဖေးတွေကတင်ပေးထားတဲ့ဘဝအရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့မေးခွန်းနဲ့အဖြေလေးတွေကိုသူတင်ပေးထားတာငယ်ငယ်က တင်ပေးထားတာလေးတွေပျောက်သွားတဲ့အခါကျတော့သူ့ခေါင်းထဲမှာအမေးလေးတွေပဲကျန်တော့တဲ့အဖြေတွေမရှိတော့ဒါဖြင့်ဒီအမေးနဲ့အဖြေကဘယ်ရရတာတော့ဒီအဖြေတွေကဘုသူစီကဟာတွေတုံးလို့ဆိုဂေါရမမြတ်စွာဘုရားရဲ့အရင်ပွင့်သွားတဲ့ကတ္တဗမြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့တဲ့ဟာတွေအဲ့ဒါတွေကိုအစဉ်ဆက်မှတ်သားလာတာကတ္တဗမြတ်စွာဘုရားအစဉ်ဆက်ဟောခဲ့တဲ့ အမေးနဲ့အဖြေလေးတွေကိုသူ့ဘိုးဘွားမိဘတွေကအစဉ်ဆက်မှတ်သားလာခဲ့ပြီးတော့သူ့ထီအောင်ရောက်လာဒါပေမဲ့သူ့လက်ထက်ကျတော့အဖြေတွေပြောက်သွားအဖြေတွေမေ့ကုန်အဲ့တော့သူ့စိတ်ထဲမှာသိချင်တာသိချင်လို့သူ့ဘိမှန်ဘော်ကကြော်ဖြတ်သွားတဲ့ဇံရရသေးတွေပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကတခါတည်းသူ့တကိုးနဲ့ဇံရရသေးတွေသူ့ဘိမှန်ဘော်ဆင်းလာအောင်လုပ်ပြီး မေကွန်းတွေမေးတာပဲမဖြေနိုင်ဘူးဆိုရင်နှိပ်ဆက်ပြီးလွတ်လိုက်တာသူကဒါလုံနေချာသူ့လုံနေချာသူလိုချင်တဲ့မေကွန်းရဲ့အဖြေကိုမရဘူးဆိုသူစိတ်ဆိုးတယ်မဖြေနိုင်ကောင်းလားဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီရသေးတွေကိုနှိပ်ဆက်ပြီးလွတ်လိုက်ရှိတယ်သူကခုမြတ်စွာဘုရားနဲ့တွေ့တဲ့အခါလဲဒီမေကွန်းမေးဖို့သူစိတ်ကူးရအဲ့ဒီမေကွန်းတွေကဘဝအရေးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့မေကွန်းတွေကြီးပဲ အဲ့မတန်ကြမ်းတမ်းတဲ့ဘလူကြီးတယောက်ကမေးတဲ့မေးခွန်းတွေဟာဘဝနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘလောက်တန်ဖိုးရှိသလဲဆိုတာစဉ်းစားကြည့်ဒီအမေးနဲ့အဖြေဟာလောကလူသားတွေရဲ့အမြင်နဲ့ကိုက်ချင်မှကိုက်တယ်သို့သော်တကယ်တန်ဖိုးရှိတဲ့အဖြေတွေတဲ့သူပထမဆုံးမေးလိုက်တဲ့မေးခွန်းမြတ်စွာဘုရားကမြတ်စွာဘုရားကို ရှောက်တယ်မြတ်စွာဘုရားကအေးမေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်မေးပါဘယ်ခါမှမစိုးမေးနိုင်တဲ့ခွင့်ပြုလိုက်တဲ့အခါသူမေးခွန်းတစ်ကိုစမေးတယ်နံပါတ်1မေးခွန်းကဘာလဲလို့ဆိုရင်
nó cả mà để con giống ốc xa xa bà lại thì mê con mê đi nó cả lưu đi ở bà bió chàm lên là xong rồi xin chí đi xin xuyên yà ra nà đi gồ tàn bố tì rè lưu xong rồi xin nó cả mà bà con đông đủ mê bê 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 xí ốc xa con giống đông xoay bió chàm hò bó xin à con giống đủ xuyên à con giống đủ mà bió chà về vô là bà rèm nhà à con giống đủ đi lưu bê bió chàm hò nó cả lưu đá đi nó cả mà con giống bí sĩ ốc xa xa ra bà lê tu mê đề mê gọn đá bà quán này tuy đá à mẹ lưu đề gà đi đây mẹ lưu đề gù mê lại mê xuống à chê bíu bíu trăm chê bíu bíu trăm tay lưu chân đến lưu gà tay bọ xuê lưu chân đến lưu gà xuê lưu bíu mà vậy cá lưu chân đến lưu gà cá lưu bíu mà vậy hốc gà là à chê đi nếu biết một trăm này mua là trăm này nè à cao số bí sĩ ông già ba lên được rồi nhớ so à chê à chê lại đàng anh nó cả lưu đi ye mà đuôi mi để chê biểu về nhớ so à chê và chê đâu rồi ta ra đi à hả cao số ông già cái gì đi à chê ye lên này mua à lâu thì ông đoán rồi rồi so à chỗ sinh ra đam mê của chi ạ? Sinh ra đam mê gì đấy? Mang lên nó. Em mới đam mê đam mê gì đấy? Suy ra là em mới đam mê đam mê gì đấy? Anh luôn đi chăn đấy. Bây giờ nhà đi lên, mình đam mê đam mê gì đấy? Để cha bây giờ sao đi lên đam mê gì đấy? Thôi thôi, ai đi đam mê ha? Đam mê gì đấy? Giờ là bị gì đấy ha? Xem được nhiều ngã ba này, biết này nó làm biết này mua, biết này. Ở đó đi bộ ở đây mà cô này khoe đồ ở đây bị xì đi nhảy xịt, sau đó xịt gì đấy bao gồm này vậy, xịt lưu chân này bao gồm này đuôi hình cô xịt lưu ya bị chụp đồ vào là, nào xong cô ở này bị rồi, bảo vệ đã cứu xong ta đồ lưu xịt lại cô bay này xịt mà thả cái vào là, thả cái vào đấy, đi bị xì đi tam bố hả? Chính cả là vậy nè chị mẹ, tao nè chị mẹ xin anh lon tru rau nè, anh lon lấy ăn để em nhả đấy, mà nhả vô là, tao ra để nhả đại khang để lùm cháo vô, đó, bữa sáng chị để lùm quen đại đàm hoa là, ê, bữa sáng chị là vì số lối xin anh đi cái cục khó nè là lùm cháo, bây giờ sao chăn đào lì lì mà cháo nhả vô là, cháo nhả đấy. Bí sĩ ông già chỉ để bố cô à, thưa bí sĩ ông già vậy, anh đi về cháu, em mới đảm bảo thấy là cháu nhà mình suy nghĩ cha ya, đã lấy tuổi về phong quang, mà chỉ cháu đã chỉ cháu nhà, nó cả chỉ để bí sĩ ông già đi cả, mà chỉ để lừa cháu đã đấy, chỉ để lừa bà biết đấy, cháu già đấy, sợ là phụ bán nhà nào béo ra, to lì để khai khai này. Vì cái đề đa gì nè, hồ ai là xây bình chá đi, ai thả là xây bình chá nè, thì lúc xếp mình hiểu là. Ở đó thì bí sĩ hữu sáng là lưu gô ở chỗ bíu nì ra là lưu gô nây sẵn nì ra là. Thế kìa nây sẵn nì ra nó. Ở đó nây sẵn nì ra, yà vô thu đặc khu, con lông bí sĩ lưu, thì lưu nà mẹ đá lúc xếp bạm là. Mẹ xếp phú. Đã chào vô, con lông bí sĩ lưu mà khó nảy mù. Bí sĩ ông già thì lưu gôn nấy sẽ đạt đẹp, sẽ xí đạt đẹp sửa ra. Nhà sau bây giờ cô ra anh cô gà hóa thả ra xịt. Hắn nắn đi bó gà thô mê đà, nó xa bà ra khá vệ tị nọ. Đi bó rè mà gà vô, bó vã mà. Bí sĩ ông già ở cháu biểu bí rồi, đi bó mà. Ở lưu yê ở đây khai, ở tạp xa khai ra rè lưu rè xịt. Bí sĩ ông già cháu nó bó mà, bí đá bó vã yào tòa rè lưu rè xịt, nghe chá tòa rè lưu rè xịt. Bí sĩ ông già gà tu đô khá bê tòa. Nó cả lưu đi ở đó đi đấy, suy đi người đi chăn đàn luôn xin, đi bây giờ sao đấy à? Còn nó ngã rồi chăn đàn du khách bê lên mà luôn, đi luôn mà thiên nhau là, tôi đó chăn đàn đến bê ra học cái là, xe du khách à bù nhà đấy nó chăn đàn ra bê ra nên nên ly ấy, hả là, xây lên gì luôn, xây lên vô bì rồi, xây được cái khay bàn bì rồi. Hôm nay giờ này luôn, quên cái này quên cái này, bây giờ lưu cái thiên chỉ là đi nhà đó đi được cái khăn lo nhà. Bố bí ra cháu này à, hóa gần là
Ở đây chẳng một lúc, bây giờ chúng ta bị để chăn đàn đục khác rồi. Em biết đàn này vì em biết đàn đồ đào này để thay chẳng một, em biết sống ở sao lúc khó này ba mà là, mà khó này lúc biết sao bây giờ, phi đi lão gia lưu đà đi, phi này san chân đi đấy, biết sao bây giờ cả. Ta đi ra với tâm puri ta ta đi tham, à lão gia chỉ là mê lại đâu biết sao bây giờ phi ra, lão gia mà lưu đi phụ con sống ở sao rồi ta ra đi học cho ra đã biết công mi đã ra đi ác sao, phải biết luôn công sống ô sa biểu. Đó cả lưu đi hà ra đi ám sĩ, đã na công mu lâu bám là, đi la gõ sau đi bám là, cái mà tham bảo vấn ai ở atu bám, mất thâu vụ. Ta đã lúc xưa sẽ quên giá mu li, dùng chi mu li bỏ mà chỉ cần biết được lưu đi hà, đã na công mu lâu đi. Đã nà kào mù lâu tế bố gồ đi bố hát thang đi à mà chăn là tu khá áp dịa chá ra á chì bè. Hô gà là. Nó gà mà tà thế dì phía tòa rè bố gồ đi hà. Chì. Cô bò gô lê thè gô chú giá lô xí xin ô xa yá là rà mà xì vũ mô xì đè. Tà lè kàn bê mà khai mẹ đè. Bố hà mà à lòng chăn là đè mì tà su ê ngô yáu là bố sô rà bà tù gà bố rà. Cảm bố ra, khu lưu đá nạ kào mù, thả ra đi á sĩ kê thị đoạ chóng, thả ra đi á gà bố lại đề lưu bió lưu yá. Học kê lạ. Chán thả ra mì thá sư ếm à lưu lạp sư phô yá đoạ, thả ra đi á sĩ kê nụ kú tù kào mù rì lâu khê thị đoạ chóng, hò thả ra đi á gà bố lại đoạ, tu mà bánh sáy nà bà rong xuyên, tát thả sư rê ốc xa bánh sáy nè. Tát thả sư rê ốc xa bánh sáy lưu xuyên, số đi cả số này ta thêm vô ít lấp chết tháo ấy, số đi cả ta thêm gì ba chồng ta thêm chết đâu, ta thả xí cái lỗ khổ lắm à, số đi là ta thêm ba chồng ta thêm chết đâu đâu, ta thả xí cái lỗ, học cái lỗ, ta thả vô yên tì thả bi rồi, cứ đồ công vụ đi lâu khen lỗ, số đi cả lỗ, số đi là lỗ, bông na lỗ số này ta thêm lấp chết lại à đã, bông na lỗ miếng số lỗ xin, chị, lưu ra cái nền này giá lại thà cái miếng gì. Chúng ta làm gì cái này, công nông suy phê toàn, bây giờ bị ra đâu, tất cả các bị, ờ, tất cả bị, đa số người tất cả bị để bị gì ở sao số lối xin, phải là phải xin được mấy nhà, anh long khai mà đấy, tất cả chúng nhà là để bị gì, tất cả xin để bị số lối xin, bảo đảm được nhà khai đó lối xin, mấy trăm bị số lông lão này này này, đa số người tất cả số này ở sao ba bộ gì gì đấy, chẳng lẽ ở sao thì cảm hậu phu. Thật ra số đấy ổ sao, ta khô đêm nhạc là lưu yu tay khai lưu mà yào vũ đề, hốc kê lạ. Tạm thầy ạ khí tỏa rè khả mà tất ra lưu số đấy, thì bí sĩ ổ sao, bà tỏa rè bố gụt yào hả. Lưu phiên lệ thật đá, nạp phiên lưu phiên lệ thật đá. Bên đi áo vệ phiên thật đá chá chá, sĩ sĩ ổ sao, bí bí vò vò nè phiên đề. Đã chào mô lưu, tạm thà số đấy ổ sao xin, khó năng à xin xí vô lê. Hoặc là mà khai nhận nó, suy sĩ vô lê mà khai nhận nó, đại sĩ vô lê mà khai nhận nó, ca sĩ vô lê mà khai nhận nó. Ta cháu mô biểu ra, ở dì ca cháu mô nhá sọ phía gặp xí ra, ta thị ra vệ tâm, bú rì ta ta tít tham, ta thả sổ ra đa kê ấu xa. Học kê lạ. Đó gà mà yá tâm nhá, tâm nhá mà mẹ lưu tâm ai mà chăn thả gây rè lưu rì mạng tâm nhá, ta thả đi á ở yên khán thả rè gàn chú bí lưu chăn thả chá ra chì bê. Cái mà con cháu mà làm vì sao lúc này phải lâu lâu biết xí thật. Cái xí thật bố cụ mà ông nhìn này, chết tròn này. Đó là lưu rãnh chú giá ra về. Lưu rãnh ở xí quá chết kết là. Chết phụ. Mà chết thả bà rộng xuyên thì chế càng quay lợi chắc lý để xí này thì đấy. Ê đi quay lợi chắc cháu mô lúc. Thả gồ dì nhóm bì đồm nhá sọp giá gà. Tát thị đào vây trăng, tà ra đề á hà, tà khế. Cao sông đó ổ xa đặc khu vã. Ở đó phong yếu đi áchê kênh thưa rồi, mình đã được bảo vã ở dưới mà xây ế vô yá đuổi phá bí sĩ sư. Thật ra sư rẻ bí sĩ vô sư. Đã viên thật ra sư rạp lưu hạ khó ra lê lưu sư. Khu tư cao mù lâu phô yá xây huyền giá nê ra thật ra. Sông chí ra tất tâm hậu phú. Phê á đi á tăng ngà yông chí rê. Cao nà lô yên cao nà phê tê lô lạc hẳn nê. Ở đây lấy khám bí rồi, cứ tôi có một lộ phụ sẽ quên giá này ra gó, ta đã lộ khó rồi. Học gần. Ta đã sợ ra, ở đây bảo là, sẽ quên giá này, dùng chi này. Ta ra đây mình bị xây thế mà, chết là ra này để dạy này. Ê, bà lưu yá có một lộ, xây cả, lưu vô đám bộ xây cú là.
lưu bồ đam bồ sẽ gula đấy, tỳ la sau đi bồ u bồ sau bồ sẽ gula đấy, cấm tha a thâu bồ sẽ gula đấy, ai đi sẽ gula phi lai, cố đàn nam mà tháp sẽ bị đồ đàn mà bị đó, nó, ai đi nó sẽ gula mấy giờ thì u sẽ, tháp đi ăn mấy giờ u lo về biểu hòa, lưu ra được khu đấy thì mau bu nó, ta đã sơ ra lưu ra được khu đấy thì mau bu, cố đồ công phu mà sẽ về già là, à cố chi đi. Thì áo vệ tòa vì rồi, thì áo nào mà về sửa để xây cú lý áp tư chóng bỏ ra đâu? Tát ra chóng bỏ ra. Tát ra xí rê bố cú hà, thì áo nào chân nế đấy. Tù rô tùm nhá cú xí ká phú miền nhìn nế đấy, lưu chân tán nhìn nế đấy. Hóa ra, tát ra xí rê bố cú yên ngã tông chế phê. Thì áo nào chân nà hà, tát ra chóng. Tù rô tùm nhá cú xí ká chân nà lê, tát ra chóng. Lưu chân đánh nhận là lấy, tất ra về. Lưu chân đánh nhận là trả khu rẻ ngủ tất ra khó ra mô hộp phụ đề. Đã cháu mô đào rinh ta nắp dì gà, nắp dì gà, tì gà ní chà rô. Tất ra mấy suy nắp gù, mà lại chà rô. Mên sê gùm lê vè nè, tù kì tì phong gù yá ổng tòa. A kong sông nô a yá gù yá ổng yú. Ê rì a kong sông nô a yá gà lê lô sông sông mà khăn nè lù. Sà gà lì tông ngôn mà lại chà rô. Tu kỳ bông ngô tòa sở ra lưu bì tòa lưu bìa ra ra. A kong sông a yago yao yu sở ra tà ra yago bìa ra ra. Ê đi a kong sông no yago lê lưu sông sông mạc khan nè sở ra tà ra mạc bìa sê nè lưu bìa lại ra. Tà vè tà sở lông lao bì. Học gà lạ. Nà bì yao phù ya hò đi tà ra yá sì yên nà bì yao phù ya khe yên mạc khe yên nô. Cú tù kong mù á lâu hà. Tà ra yá sì yên mạc mạc khe đô. Tà hù ở đây chúng tôi nói cả mà ông nhân mu chi qua mu, xí xí ô sa đi ya mu ye chi gan cha sông trong địa thì tất cả đáp sẽ phải đấy để đây chúng tôi tất cả thì con ông bị xí ô sa lo đi được hoa, chân này đi cả, tu ở trong yêu bị ya là ra mu tu lao đi cả mà cha vũ đấy, cả a lao cái gì mê đấy mê con ha, bảo quá gì này bắt được ra, đây chúng tôi địa chỉ kiến tôi sẽ bày ra được, cố bảo quá gì xí ế vô ya. A kong dung pisio sa shao ya maga do tata babe. Ti tê ku ku tân nam a piso. Ma piso ni piso on lo tai. Bawa a ye say evo. Hoga. Nào tê ku tu a mê đi tê tabi do. Kain tu tu say no tu ka ma wê đi. Ba lo yin chan nam. Doga luria a mê dạy ba lo yin chan nam. Yi mê yong wê lo bô. Uy nhiên sai bỏ qua mà biểu là để cho biểu thì là nó lâu đi chỗ vô đồng biểu thì che chỗ vô thì học biểu cứ khi ấp xì thì à đi đâu mà lâu là đấy bà lâu nhiên chán làm lấy rồi đấy mấy con gì ấp xì bà lâu nhiên chán làm lấy bỏ qua gì mà nó cả lưu đá thì ấp xì cả à bò yang lấy chỉ bị ấp xì đó bà lâu nhiên chán làm luôn. Nên là phải dành phương quá, bà giáo nguyên lâu quá, chế thu quá, thì lưu bếp vô chăng mà vậy, hốt đồng là. Giá sợ bây giờ đó, bà lưu phí đủ, à lào gà yên mưu. Đàn mô tu sĩ nô tu khá mà vậy đi, thầm mà gù chân tông lưu sĩ mình chẳng làm vậy. Họ, chị, giá sợ bây giờ yên, phí nế, lô gà lưu rì yên, đuôi nế, cái gà là, mà cái phù. Thầm mà hồ chân tâu này sao? Thầm mà sao là phá biểu ra rộng đồ mê. À lâu tì vi đạp xe lưu ở chê mẹ biểu. Khu tà la kàm áp thà tì á xe vá tì rồi nó. Khu tà la kàm áp thà tì á xe vá sao ra. Kaya tu sà rai tâu mà, vá sì tu sà rai lê vá, mà nó tu sà rai tâu mà. Mà nó tu sà rai kà nì sà vi rồi biểu ra. Thầm mà sao là phá rộng. Tụi mẹ bí sĩ gồ, gồ bí sĩ phía lộ mũ, mà xí áo ưu, nà mát đi. Học gà lạ. Anh nà phê xa lô khó rè. Tụi mẹ bí sĩ gồ, mẹ mông chú rè, lô xí gà, thì lô bió rè. Tụi mẹ bí sĩ gồ, mẹ mông chú rè xa, tụi mẹ bí sĩ chí vi, gồ bí sĩ phía chân nè lô bà, ế rà gồ, bê xa. Ế rì, bê xa gà, xào ngà mê đê thà, nà mát đi, tà khu. Sì thè bà, mẹ phía ông thay nhạc. Bí rà, tà xông đi ông tó bú gồ, bí sĩ tó ông, xông xông tó ông. Thì con biết sĩ tòa hình con hòa bè, thì con trúc khá yếu tòa hình con hòa bè xù rè, ạ truy mà truy bà nè.
Thì con chí bó bà dì, thì lưu xí nhá đâu khá đi gà lô bà dì xô rè, đuê miu bè đuê bà. Lô gà lưu rì gà, xây nì tà bó ra chén gò gà, mà tu mò lá, tu miá bì xì, gò bì xì, phía chén nè, xây nì tà bó ra xì rè lưu rì, miá yì xì rè. Lưu tì áo đô khá yáu tòa xì chén nè, đuê rì, miá yì xì chá rè. Hò gà lạ. Ê rì lô bà nè bà tà tè, đuê rì, đó là nên bắt đầu để truy đi, làm mình nói gần lúc khó đấy, mình nói thứ sai lúc khó đấy. Nào đó cứ gặp càng càng ít chịu, làm mình không biết rồi nhận bề thà đấy, mà vậy này em nhận mấy sao đấy thì, ai ra cả, mình nói thứ sai, ai đi mình nói thứ sai thì cả sau chuyện biết rồi, mang gần đấy em nhận, càng càng ít chịu, lại càng dùng chi đấy, mang gần đấy em nhận, tao mà đấy thì xí em ấy, ô. Tụi nhà bị gì cũng có bị gì phiền lo đấy, sợ là lo bàn này đuổi, lúc đi học đâu khai giáo sư chén đấy, thọ ta này đuổi đấy đuổi, ở đây đuổi nhiều đi kinh sinh bị rồi, càng càng ít chỗ lấy hàng dùng chi đấy, lấy hàng tìm mình này, ta mà để thì đấy, ờ, ở đây hà tham ám, ở đây tham ám ở trên đông lối xin chăn làm ấy, ờ, đã đặc khu nó, ta khai với gì, tu sửa lại, lì ba. Lấy mẹ biểu mà nà vẹp biểu mẹ. Họ ra, nâu yếu sĩ kàn chá đi. Lấy mẹ biểu mà nà vẹp biểu mẹ. Khổ mẹ đại phú, đeo nè đeo nhìn nhu ổng mẹ lâu mẹ. Giánh bia rè sạc áo mẹ biểu, chô tà rè sạc áo biểu mẹ. Yên chê chê biểu mẹ. A chô mẹ sĩ đệ, tàm bố mẹ sĩ đệ sạc áo rì gù mẹ biểu, a chô sĩ bì tàm bố sĩ đệ sạc áo mẹ gù tàm biểu mẹ. Ê ra gà mẹ nô tu sạc, mẹ nô tu sạc lê bà lô khó. Ê ra thầm mạ. Mà nói thú sở rãi cả át thầm mạng. Thầm mạng này át thầm mạng của quê vô lũ đấy. Không cần là. Mà nói thú sở rãi lê bà đi. Cái vật dị thú sở rãi lê bà đi. Thầm mạng. Vật dị thú sở rãi lê bà đi át thầm mạng. Thầm mạng của chân tông mà lũ đi lũ bió. Nói cả lũ đi à chí lì. Có nông khí lì cô mà thấy này không? Mà thấy này nữa. Hàm mạng bió mẹ sao bà bió rồi. Lên bió đấy. Họ gọi là điều này điều nhìn như ông xây ra bị đồ bê à mẹ xa bạp chết được mà đây ông lâu đấy. Chú chú tôi là bê à mẹ xa yên yên xa nên bê à mẹ xa yên yên xa nên bê à mẹ xa nên bê à mẹ xa. Chú mẹ đến trên trên đi bê à mẹ xa lưu đi yên nâu nè mà có một ác khu tù đi át mà đi lê chen bê à mẹ xa đi. Ở đây lưu nâu nè át mà đi chân tông lô xin chân là tu khá vui lê mẹ. Đã chẳng vô thầm mạng của chân tâu mà á lộ đi lộ khó rồi. Đó. Nào kaya thú sở rãi này, kaya thú sở rãi. Tâu mà. Tùm nhá tên tát hà, tùm nhá ấu xa khô ra, tùm nhá ấu xa hô mặt đeyá ni nè yá yú ra. Kà mô gâu ai hôn kây xa rì mà, kà mô kây xa rì mà. Thầm mạng này sáng chênh bí rô, mạ mạ yu yên chân tâu mà á lộ. Ê ra gà át thầm mạng. Tụi mẹ ta gà ta chê mạ sáng chênh nè, tụi mẹ ổ xa giá yu chê mạ sáng chênh nè. Kà mạ kê xa rì mạ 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 yu yu bí lô chê mạ sáng chênh nè, ta gà thầm mạng. Ồ, bóng lại đây khá chá rô. Át thầm mạ gà, á kú tà la kà mạ phát thầy yá sê bá đê. Thầm mạ gà kú tà la kà mạ phát thầy yá sê bá. Lô kà mạ rá bá chênh giá xí đê. Cô sao nì ra hà thầm mà lá nhau mò sao tà lá, á thầm mà lá nhau mò sao tà lá, cô có tì là mà tì ưu là. Tì đấy. Hóa gần là. Cô sao nì ra lá nhau mò chi lại lưu xin. Chi lì mẹ sao bây giờ. Á lâu gà yếu mê đề, bà gô chân tâu yên chân tà nài nè lê sơ. Mẹ sao bây giờ. Thầm mà gô chân tâu yên chân tà nài nè. Thầm mà gô chân tâu yên chân tà nài nè sơ. Bà bây giờ, tù mẹ đề tà chân mà sao mà mê. Tụi mẹ ổng xa khô chân mà xa hoa mẹ, tụi rô bà ta mẹ chú lôn xa khá chân mà xa hoa mẹ. Ồ, cô đi lê yào xa hoa mẹ. Nâu nè bà ta bì, lên bèo ra xa hoa mẹ, mà nà gô bè bèo hoa mẹ. Không đại thà xa hoa mẹ, đeo nè đeo, nhìn nhu ổng ta hò bèo bì hoa mẹ. Chân đàn nè xa khá bèo ra xa hoa mẹ, yên chê tình vui xa bèo hoa mẹ. Chú mẹ rè xa khá bèo ra đi xa hoa mẹ, chú xì ra gô ta bèo hoa mẹ. Ồ, vô xì tu xa rai. Tụi mẹ bì xì gô yá lô mù lô bà nè mà đuôi nè. Tụi mẹ biết sĩ dễ lộ mù thó ra nè mà đuôi nè.
Kang kang yi ju le khan di mi, kang sura si de kang yi ju sura si de le khan di mi. Every day lai na chen tu ma sui, dha dhamma practice pe, ho ga la. Dha gu biore, dhammo tu sai no dukha ma we di. Dhamma gu chen tu lu sin, chan da dukha ya ba de. Tu do lo ka lu re ga ten di da. Adama gu chen tu yin lo ka chan da re lu ten di cha ha. Thế miệng á, ai để lộp chết đi, hóc cả là, đã giao một lô tu, tu lấy cao nên thành lô lâu thà vậy đi, hôm nào trên lên đó bây giờ mi, thì nào lên đó bây giờ mi, ở chỗ khác giao phù gì vậy đại ạ, con nó, hóc cả là, hôm nào trên ta đó bây giờ mi, thì nào trên ta đó bây giờ mi, ở chỗ khác giao mấy cái sao gì vậy con nó, ở đây giao một lô chăn đã vô trai cả. Thamma gu chen tông. Thamma gu chen tông lo xin. Khu lê chan ta re. Pa wun jin yong. Chan ta re. Na u no wa chan ta ra. Da jang mo miya sa vya. Di ip shi gu pshu lai ta. Pa lo yin chan ta ma le. So re. Pa wa a ye ma. Diya che ken tu ro zin brin ta du. Kutala ka ma pata te ya lo so re. Di thamma gu chen tông yin chan ta re. Lo di lu ma ya. Ka di re sim yin na chi lai me su yin. Da na di thamma. Ti la di thamma. Pa wa na di thamma. Đà na cao hữu duy nhiên đà na cụ tu, tỷ la sau đi đâu xin tỷ la cụ tu, ta mới tha chân sinh vui ba ta na chân sinh ngũ chân mới sửa sinh bảo na cụ tu, ai đi cụ ta la đam ái chân tu nhiên, ông mà chán đạo ra số chán đạo đi, chán đạo chân nhiên chao mê, đã hữu phi ra, cụ bảo hòa ai mà cụ sau này là đi lăng hoặc là cụ bảo cụ san sĩ am nó, cái nào đó mấy con được cụ tu cái mấy đi. Thì mấy con này u nhớ so với anh, đặc khu gì khu gì phê đó rồi, tu lên trên năm tòa bị sáu mét, ba mét rồi xem, cái tu ta du đợt rồi ra ta nè, ở nhà ta đi đấy mà, không sống nhà ta ta này, cái đi phê này u sinh ra chỉ lại, lão cả lưu này u đi mấy mét rồi xem, vừa ta chạy được lưu, vừa ta lưu mà biểu về u là. Đại gia mua mà sao cả rồi số đi nó ở đi tây ở đây ở ta wet, hóc là, tây đi chạy đi lùi qua thế bị nó piao ra, câu này lú, giờ ta xí xong lú thì lú thiên nhã, lão cả lú đi à, giờ ta xí được số cố chạy ra hậu, giờ ta xí xong lú thiên nhã bị piao ra ra về, miu miu phi, ở đi câu này số đấy giờ ta đi à, cái căn này gì vậy con? Cái vệ đá chạy trên lưu đều, nê đá, nê đá vệ đá ý chạy chuyên lưu trên tư xa này mà làm xa này không? Qua cổ vệ sinh ra chị. Công đề sử dụng ra đá, nê đá chuyên bệnh, đá ý chuyên bệnh. Thì bố cổ hàm xa này nó. Thế rồi mẹ sọ bây giờ, ạp xì gà nó gà lưu đề ạ. Mà ạp xì này nè ạp xì mưu. Mà tí này nè ạp xì mưu, ạp xì thả đấy. Mà lên lâu hoa mà nè ạp xì mưu. Mẹ sọ bây giờ, tết sang ta du trần ra ta nè, lão gama con số ấy ra ta tết sao, mình nào cũng biểu ra tết sao sao, và biết lúc con này ra ta biểu ra luôn luôn rồi, lão gama lưu đi ha, mình nói sao cũng biểu đi luôn chứ, nói miết để bên đầu sẽ về quên là số mà là, và gì thế sao này biểu hiện ở nhà khách đấy ngủ cũng âm như này, ta cho một lúc tu lúc công này ra là, phải đó mà y mà đâu, vừa ta sai y đó mà, chồi sai này y đó mà, chén này lấy cháo xem sao này một điểm ra là gì, tại đã gan ta này chứ vậy, mà nãy sáng ha, chén đi à biểu lên, ra là mà biết phụ, hóc cái là, chén đi à biểu lên ra là mà biết phụ, ra là cái chiu à này, em mới đang chỉ mà này. Lưu đá của mình sưu thá bị Phải á, lâu lì ngông phía sinh ngàn đi bí đó Mí đi lâu nà đế khá chá rõ Mà nà gô tu bió lại đế Tàn đi bạc khá áp bạc đàn nà Tư mà đào nô bào bì mà bián hai nế bú đế Tàn đi bà đà áo hình sá nà Chế đào đò xì đế làm sao nà nế bú đế Mà đà bí đà sá nế khăn đà À mê rì phê rì á lê thuê bí gô nhá bí Tu bió đế sá khá tông ngông sá lông mạng nè Eri mạnh nhất là cái chỗ đó bị gì tu xong đó bao giờ xong, lúc mà mi cái tu sĩ yếm là này, đã mạnh nhất là cái gì, giờ là sĩ bộ, hả cái, bây giờ anh ấy đi uống cái cao quan này này,
ตลอดโลกหลูเนี่ยมันน่ะสกาโหยะตาคันนี้เปล่าไหนล่ะเลยสมไม่เปล่าไหนมันน่ะเปล่าไหนลูกมันน่ะอูเปล่าอ่ะเองเล็งอ่ะไม่ชอบผู้เด็ดอาจารย์ผมบูชาไม่ปาเล็งอ่ะไม่ชอบน่ะเปล่าเนาะมันน่ะเปล่าอ่ะเองสกาเตะไม่ชูลูกเตะพี่รอเสียไม่เปล่าลูกเดนเนลี่รอตัวอะเล็งเกาคลีแท้ไล่ฉันน่ะ ผู้ดามาบาลเล็งอ่ะไม่ชอบสมบิรเล็งอ่ะชอบเล็งหน้าลีเดอแท้จริงดีเด้อบ่เอาล่ะที่อ๋อมันได้สกากะวิกวานนี่จ้ะเด้อ๋อเมษาพยาก็โลกมาอยาตาชื่อซုံးอก้องซုံးอยาตาอยาตาฤทธิ์แท้มาอก้องซုံးอยาตาสุดาวสิติสาผู้เปล่าบ่เด้อมันเปล่าล่ะหายาตาชื่อซုံးเว้ยเบ็ดท้องมาแลอีไม่ตั้วผู้เด้อมันเปล่าดีด้วยจังอีไม่ตั้ว ดาเมลิงดาเดปกุริยาတော့အမှန်ပြောခြင်းမှာမဟုတ်ဘူးเนาะဟောဘဝအရေးမှာဒါဖြင့်တို့တွေတွေဟာအကောင်းဆုံးတော့အရသာကိုစားဖို့လိုအပ်နေတယ်ဘာတော့ဆိုရင်မှန်ကန်တဲ့စကားမှန်ကန်တဲ့စကားကိုပြောပြီးတော့တစ္ဆာဆုံးမယ်ဆိုရင်ကိုလိုချင်တာတွေလုပ်လို့ရပါတယ်စမ်းကြည့်ပေါ့စမ်းကြည့်ပေါ့မဟုတ်တာတော့မပါစေနဲ့လင်းငါ၆အောင်တော့တော့မထည့်နဲ့เนาะ เล็งอ่ะช่องเอาเนาะมาแท้สวดว่าสุพระศิกขุก็มาปิ้นเนี่ยหลูก็เลยสวดลงยาเลยเจ้าดิณีเส้นเนี่ยพระศิกขุก็มาอลนปิ้นมาเลยเบ็ดท้องมาเลยพระศิกขุไม่ครบหรอกอีมันน้อสกาโหสวดท้อจะเอาสวดยะเลยตะคุกุโลจนาโหเปียวหอกล่ะสวนอัตติปิ้นละเรนี่มาออมเย็นละมาเว้ยตะคุกุไม่เอาล่ะเลุฑาเลยเว้ย บ่าวถ่าลุฏฐาโกตูอ่ะติสสาสรุญาติสสาสรุญามันนาโหเปล่าดามันนาโหเปล่าดาเอ้ถ้าจังโหลติสสาสรุญะสกาตะคู่หาอิมตันมะอยาตาชื่อเดหะอยาตะคู่ဖြစ်တယ်လို့ညဆောပြာဒီမှာဖြေတယ်နောက်တစ်ခုမေးခွန်းတစ်ခုကဘာတော့သူอ่ะဆက်မေးတယ်အရှင်ဘုရားတဲ့လောကလူတွေက ဘဝအသက်ရှင်ဖို့အတွက်ညှို့ညှို့နဲ့အသက်ရှင်နေကြတယ်။ဘာနဲ့အသက်ရှင်ရအကောင်းဆုံးဖြစ်မလဲ။ဘာနဲ့အသက်ရှင်ရမလဲ။လူတွေကတော့မျိုးမျိုးပေါ့။အဖြေထွက်ကြမှာပေါ့။ထမင်းစားပြီးအသက်ရှင်တဲ့လူရှိတယ်။အလောက်ကံရမျိုးမျိုးနဲ့အသက်ရှင်ကြတာရှိတယ်။ကွန်တန်အလုံးမျိုးစုံနဲ့အသက်ရှင်ကြတာရှိတယ်။ အဲ့ဒါလို့အသက်မွေးအသက်ရှင်ဖို့လုပ်ငန်းတွေအများကြီးထဲမှာဘာနဲ့အသက်ရှင်တာအကောင်းဆုံးလို့ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားကဖြေတယ်ပညာစည်းဝေးဇီဝိတမဟုတ္တအသက်ရှင်ဖို့အသက်မွေးနေတဲ့ထဲမှာပညာနဲ့အသက်ရှင်တာအကောင်းဆုံးပဲအသိပညာနဲ့အသက်ရှင်တာအကောင်းဆုံးလို့ဆိုလောကမှာအကောင်းဆုံးအကြောင်းကျိုးမှမသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘဝတယောက်ရဲ့အသက်ရှင်နေမှုကတန်ဖိုးမရှိပါဘူး။ဟုတ်ကဲ့ အရာရာအကောင်းနဲ့အဆိုအကြောင်းနဲ့အကျိုးခွဲခြားသိပြီးတော့ထိုအသိပညာနဲ့အသက်ရှင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကမှတကယ်ကောင်းမြတ်ဆုံးအသက်ရှင်ဆိုလိုတာကတော့လူဘဝရလာလို့လူဖြစ်လာလို့ရှိရင်ပညာရှိပါစေပညာဆိုတာဟိုအခုခေတ်ပြောတဲ့ဟိုသင်ထားတဲ့အတတ်ပညာတွေကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะအကြောင်းနဲ့အကျိုးအကောင်းနဲ့အဆိုခွဲခြားသိတတ်တဲ့အသိဉာဏ်ကိုပြောတာအဲ့ဒီအသိဉာဏ်နေရဖို့ရဆိုတာပ
mà thất sinh bị rồi sinh ra ra để tin nhầm như hoa mà đảm bảo gì chỉ để đi để sinh viên là lối sinh để chỉ biết sao bây giờ thì người làm nhà có khó thà rồi đấy tình khai ra thì ai thì vậy tập hòa của mất đi bên này anh đi ra ở đây xí ở đó ha để tình khai ra thì ai thì vậy tập hòa của tì để ở tì nhà này trên đi ra ở đây xí ở đó là bù cao này hồ hà cả mà cao mu anh đi ra ở đây xí này bên mày lu ở tì nhà kia mày bị rồi ở xí mày soi anh đi ra thì ở tì nhà này ở đây xí ở đây trên đi ra lọ đang bố mới xíu luôn thì được hoa rồi ra giàu luôn ti biến nhà sửa lại nhà mà lão kỹ biến nhà về phía xí lão cụ ra biến nhà về phía xí trong chỗ con số ti bị rồi lũ bò ấy cô bảo là lão nhau ngồi sau lăn bò ấy cô sống trên này xoắn xí đấy ti nhà anh ấy sống xí bộ lũ anh đấy thì để xem nhà là đôi xí quý bà đàn bà biến nhà rồi mẹ biến nhà rồi đại sĩ mà có không cần
เอริเส้นเนี่ยธรรมปัญญานี่ที่อ่อนชี้อ่ะเออโลกะมาปัญญาไม่รู้เยอะแต่สิมุติโลกะธรรมไม่ใช่ปัญญาชี้ๆเนี่ยแต่สิ่งอะไรธรรมไม่ใช่อ๋อปัญญาชี้วิสุรุสิงเพราะว่าอายุเลยสิบเอียไปบุล่ะสิบเอียอ๋อจีอาลาวกายีเมเรเมโกนิวเนี่ยสัตยาพี่ไล่เด็กที่ลูกแกก็มีโลกะจีมา ดูดีด้วยไม่ได้ต้องเหมือนในเมืองเนี่ยเชื่อดีนั่นเด็กคือว่าลูกหลานก็ลุยลุบเชื่อเลยเพราะว่าเขาอีเช่าล้านลาวิสุดเลยข้ามาแค่แก่รีพัชจอมเชื่อละใช่แค่แก่รีพัชจอมไม่สุดปานนี้พัชจอมเลยภาษีกูรู้เลยจ้าเอริเมืองเลี้ยวทำไม่ละสบายสุด กูตัวไม่ลำมาตองใจยี่ดีแต่ตอนนี้สี่นี่เลยเอรีตองใจยี่ดีกูโอ้ก้าลูกขอเลยเว้ยโอ้ก้าอีเอ็มแต่มาพิจารณาเนี่ยห้องเนี่ยสี่นี่แหละเอร่ากูพิจารณาบุตรอ่ะเอ็มแต่มาแค่เนี่ยเอร่าลูกน้องก็มาสี่เลยแค่แค่ดีกูพิจารณาบุตรไปหาลูเลยส่วนยาสับยากระพานเนี่ยพิจารณาไม่รู้ลูกเอรีแค่แค่กูจอนว่ากูไปหาลูร้องส่วนยาสับยากระยงจีเจ็ดลูเลย ตัดทีนี้มันจะขาดหัวเนาะสงฆ์จีเจ็บไม่ใช่วุ้นส่วนลูกศิษย์เพราะว่ามาแค่แค่ว่ามีอาสาวุตุพิจารณาให้มาไม่ละจอนายมูเพราะว่าแค่แค่ดีโอกาสเดียวเปลี่ยวไม่ใช่เพราะว่าแค่แค่เดียวเปลี่ยวไม่ใช่ส่วนลูกศิษย์จีเปล่าแค่แค่เลยส่วนกามกงอายุเนี่ยมาเสวยสารนี่เลยล้อบ้าสุดละเอ็มแดนจีมาเรื่อยเสียงเอาเนี่ยมีมิตรนามเช่นเนี่ยถ้ากูส่งไปเรื่อยสุดละพิจารณาไป ตัวส่งบุหรี่ละมันเลยว่ากำลังอายุสิ่งเดียวส่งไปบิดอ่ะแค่กันกูยอมตัวบุษราเต็มแค่เนี่ยถ้าเลยโอกาสจะคุ้มเองเอ๊ะกามาอายุนี่กูรับส่งไปไหนมีสันนิยามหรือธรรมชาติจริงๆเนี่ยเอาเงินหรือธรรมชาติจริงๆเนี่ยเปลี่ยวบิดอ่ะนี่เลยเอริธรรมชาติจริงๆเนี่ยย่าถ้าเลยเพราะว่าจะคุ้มจอร์วาบุยาจารอะไรแบบแค่แค่จะคุ้มเชื่อใจมี เอ้าจะรอบ้านเอพี่ชายมั้งที่โอ้แต่ท่านเอพี่ชายยงจีเจ็บสิบุลูเลยยงจีเจ็บไม่ใช่เรื่องปกุกูกูยงจีเจ็บไม่ใช่เกมเมนี่เลยส่วนปกุกูเดียวหาแค่แค่เรื่องจอร์ลาบุ่มเช่นไหนมูเลยแต่ยาเจนเนี่ยเนี่ยมาเว็บเชื่อสิโลกะอายุมาเว็บเชื่อสิฮัลโหลแค่แค่เรื่องจอร์ลาบุ่มสุดนั้นไม่ได้กับพายจีอะไรแล้วยงจีเจ็บเด็กฮักกัน ยงจีเจนเนี่ยจบใช่ไหมแค่แค่เดียวแต่อาลาวก้าไม่ได้เพราะว่ามาแค่แค่เดียวเนี่ยเจ้าหน้าอินพานเนี่ยจบใช่ยงจีเจนเนี่ยจบใช่ยงจีเจนสิลาวิสุเรปุกุเดียวหาแค่แค่เดียวเจ้าหน้าอินเนี่ยแล้วเด็กคืออ่ะติดเจ็บเยอะเลยติดเวรหลังเลยอาญาเด็กคือพักกูไหมสวัสดิ์มีเป็นเลยอยู่พักกูไหม เป็นเลี้ยงยิ่งอุปชักกูร้องเองลูกหลอกก็มาเพราะว่าเขายิ่งอยู่เศร้าใจเองแต่เป็นเลี้ยงยิ่งกูเนี่ยอะไรเนี่ยดูดูเองเอ็มแต่มาเจ็บเยอะเลยเพราะว่ายิ่งคือชักกูเนี่ยพานเนี่ยชักกูมันเองยาสับยากระอัปปามาดีน่ะอันนั้นกามกงอายุนี่บอกมาสิลุบมาทำเองเนี่ยกูต้องกังวลว่ามาเมื่อไรตัดที่ยานี่เลยอัปปามาท่าสุดเลยตัดที่เนี่ยชักกูกันเอง ที่เลยเอลูกมากูไหนมูสโลเชนจีดูดิฮะเราเจ็บเยอะแล้วนั่นสมยศีกามีอะไรอายาดิฮะมีอะไรเจ็บเยอะน้าก็ใจอะไรตอนนี้ฮะเลยเอลูกมีอะไรเจ็บเยอะได้ยี่กับพักกูอย่าตลกแค่พักกูเรื่องสุดได้ยี่กูจอนว่าตัวบุยอ่ะไม่ได้มาแค่เด็กเอากันละยศีเนี่ยมีบีรับเจ้าเสียงบุยอยู่พักเจ้าบุแค่เด็ก นั่นก็ตั้งใจวิโรตายอะไรตั้งในบ่มาพิจารณาดีรักผู้พิจารณาแค่เด็กเลยยากะยากะขันในดารุนนักข้องะมวยใจเนี่ยนั่นบ่มาพิจารณาดีรักขณะกูอันนี้วิโรที่ด้วยวิโรอายาดีบ่มาพิจารณาดีสุระดารีผู้พิจารณาบุสุระอันนั้นเดียอายุงาว่ากำกงดีอะไรผู้พิจารณาตัวบุอันนั้นมาแค่เนี่ยเจ็บเยอะนี่เอร่าดีผู้พิจารณาเจนลูกศิษย์ตัดที่ชี้สวัสดิ์ทวีผู้พิจารณาไหมฮะ ตัดดีกูตีเศร้าเดี๋ยวสุราจีดีตัดดีพันเดียบวารีข้ามาดูเรียบเราตัดดีไม่ได้ตัดเลยสุราตัดดีพันเดียบวารีโรจีเดียข้ามา
cô nà khóng á, mẹ đang lì lì chuẩn đi ra gồm bè, xin thảo ra chuẩn đánh tí vụ, sổ đề ạ tí xì ạ. Mẹ xì vụ, nó, mẹ đoà ra đi chì bè, mẹ, cô bà lâu nì đề sổ là mẹ. Đủ đề gà rò cô gồm tà tí xì đề lô thê nhà đề. Thôi thò lù đề yếc, lâu nì đà nè, truy nì đà nè, tà chá xì. Ú mà bè lù gà rò thái nì đề, bè yào nì đồ, xây gà tà chá yào. Lúc đó ai nì đấy, sai cả tất cả nhau. Ai ra hà, mê nì đấy lúc khó đấy, nó. Tại vì lúc đấy ai ra ngô mê nì đấy lúc mà thêm. Ở đi xin nì đấy lúc mà thêm. Cô thái nì ra sao, thái nì đấy lúc mà tì ưu lì. Ai nì yên lê, ai nì đấy lúc mà tì ưu. Toa nì yên lê, toa nì đấy lúc mà tì ưu. Phá lúc sai cả tất cả nhau nì. Nghĩa ra. Bà nè ưu ngọt đủ rộng xô lô chê. Ai ngọt đá khá phương bí khai bí rộ. Toa chê hà toa nì ra nè mà tù ưu lạ. Cô khăn là cô rẻ mà xây mì xìu thì cha giáo này đấy. Ê ra cho một lộ đi, em mẹ đang chế biểu rẻ phá hoa khí dì của chắc khu rẻ này à. Cô bà lâu nì rẻ sư rẻ bò mà thả này nè tất tì hả, em mẹ đang mà dễ bà rẻ lộ sô bì mẹ sạp hạ đào phía. Cái nào đó khu gà, xin yên đâu khá rẻ gù cho loa vô rẻ bà dễ chì rù, bà nè xin yên đâu khá rẻ gù cho phía mà lê rẻ. Con nào đó nghe khai khai của cho phép đấy, chế biểu đấy, giá trị của phép cứu đấy, à cứu được cả thông khả của bạn ấy phê sáng này nó rồi, vui rỉ à đấy, giá sao nhá? Chú bạn ở trong bộ phim nào đấy, xin em đâu khả của phê sáng bên này đấy, là xin em bù đi của xin em bù tận đây của cho loa chuyện đó xin, chú sao cha em mà bỏ, thà biểu là bỏ, ok là, mà chú sao bên này xin em bù tận đây giá trị anh em lâu nhau này bù đã cho một lớp giáo phụ giảng về Viriyana, chú sa ở trong trại mình, đã biết lo cái lưu đi cái sai ha, chú xem đó bạn nên lo làm luôn số, nhớ sao bây giờ, bây giờ bây giờ đi đâu sẽ đi, bây giờ bây giờ sẽ cho lo làm mình, lưu đi cái sai, cái bây giờ này sẽ cho là sai, có sai thì mà chỉ đi, nên em muốn đâu lấy nhau luôn, nhớ gì lên nó lồng quên là để chèn ăn đi sao bây giờ, có sai cũng check in đâu. Bà rì đuôi nì lì. Cô sĩ thầy mà lò bà xì nì là, đò đà xì nì thà là, mò hà xì nì thà là, xì yè nhì chì rì xì thà là. Ai yô nè đuôi yên xì yà nhì chì rì nè xì nì thà là, xò là quá cổ chắc kênh lò bà. Lâu đề khá chà rò, nhà mà xì yên tì bà mì. Mà tì vù rì, xì yè nhì chì, chì nò, cô vô đề ở vô mà rò, bì rì xì yên mà tì vù là. Tì rì. Xì mà lè vè, ở rà nhì bì là yên tì yà. Mà tí yên thì nhị bệnh vụ phải xa này mà hậu vụ. Ở đây chẳng hồ lộ xây yên ảnh nhị chế của tí bộ yà đuệ bình nhà lộ át đề. Bình nhà nế đà lên xây yên ảnh nhị chế của phải xa bình này mà đề. Đã chẳng hồ tí ổng chú xa yà mẹ lộ tí lộ bió. Cô xây lì phiêu xe mụ. Bây giờ xa gá bió nó lùi ra bó xây phiêu xe ổng thá, phiêu xe ổng thá xa. Bé hà gá phiêu xe nà rung, bé hà mê rà rung mà mà tí yên bà lộ lộ phiêu xe ổng thá mà. Mà tí này mà, không cần là. Chú sĩ nào có mê rẻ thêm đi đấy, mê rẻ hộp chú rẻ thêm đi đôi xin, lô lô chú sĩ hông lô lô giảm, nó. Ê, đá chá mô lô, nhá xóa bây giờ đi mê con này đi lô phê lại đá. Ở đây lô phê lại đó, nào thà mê con này sắp bị đọt đất lạ. À là bà gà dì à mê con này đã khu bí, đã khu bí, đã khu bí, đã khu mê đá. Nào thà khu biên giá nét chú sĩ hông lô hà đấy sở rô. Đã biến đi lưu sĩ thạc cụ phiêu sinh sĩ thạc đệ bình nhà miêu hà bà lưu lâu bì yào dù mà lệ. Đã mê con đặc khu. Bình nhà cụ bà lưu lâu bì yào mà lệ. Nhà sao bà gà bình nhà giá rèn đi cụ bèo rè. Tâu tù ta lạ bè đi bình nhà nè. Ná lê chân nè sĩ, ná thao nhìn nè sĩ, ná thao nhìn nè sàn đá sĩ bình nhà giá bà lệ. Ở chí lì, tì á bùi là tì á nà rè sù bình nhà mì yào là. À, nà chân nè sĩ, tà chân nhau mô lù, nà chân nè sĩ chào đi bình nhà giá rà. Thì án nà nì rè chân nè vè, chú xa bì rò, mà mà tà tà nà mè sù rè sĩ sĩ rè lù à, mà mà mì bù lạ. Ê, đà gù bèo rà bèo sò bèo gà, bình nhà giá chân nè sù yên, tà chân nè sĩ gà, tì gà. Tà chân nè sĩ sĩ yên, tà bì. Sì rù ngà xà rò yì rù à bèo rè, mì sà tà chân lạ rù. Tà chân mà rè, tà chân tà bì quà rù bèo. Bà biết lâu rồi, đất chân này xây hả? Đã bố ưu về, sát đáp hồi ạ, đất chân này xây hả? Thì cả chả.
ปัญญายาผู้อย่าด้วยปัญญายาฉินเนี่ยตื่นเนี่ยเสียดีกว่าไม่จ๋าอูล่ะจ๋าเลยตื่นเนี่ยเสียชื่อได้ปกกว่ามาปัญญาอูยาอ่อนเต็นน่ะถ้าจะว่าญัสสัพพะตุตตะละเวติปัญญาปัญญาโซแล้วคนน่ะรู้อเส้นเส้นมั้ยโลกิปัญญาชื่อเนี่ยโลกุตระปัญญาชื่อเนี่ยตีฉินเนี่ยปัญญาตะคู่ได้ตะคู่เปลี่ยนละเลยอ๋อวิปัตตนาปัญญาโซราเบลุหารุเมปัญญาโซราเบลุหารุตัดฉินละเลยตัดฉินโลจู้ซ่าเลยตื่นเนี่ยอ๋อ ญาณญาสวาพญาปัญญายาเจนจังโหชิดาเปียญาลอกิหลูฤกว่ามานิสินต้องผู้ปิสิยุษาไม่ရှင်းแล้วไม่ผิดผู้เด้บวชอี้มานิสินซ้าผู้ด้วยปิสิยุษาก็ရှိผู้หลูดีเด้คนน่ะก็ပြောให้ได้ปิสิยุษาก็ตัดดาဆိုแล้วปิสิยุษาไข่มาซုံးကိုยืนညွှန်ပြီးတော့ပြောတာนิสินซ้าผู้ด้วยปัสสัญโยไม่รู้อะพูล่ะรู้อะเด้เอริหลู ลงกิธนะฤยาโพด้วยจ้ะรอบาโลอ่ะไม่รู้สอญัสสวาพญาอุทธาตาวินติธนันเนี่ยลงละวิริยะสิ조사บาหอกล่ะปฏิรูปการีธุระวาอุทธาตาวินติธนันปิสิยุษายาจินยาไหนเนี่ยนีลังကိုจิตต้องเนี่ย조사ได้ลงละวิริยะสิอ่ะมั้ย ลงละวิริยะสิပြီးတော့တက်တက်ကြွကြွ조사အထုတ်조사အထုတ်လို့ရှိရင်လောကမှာရှိတဲ့စိဘဥစ္စာတွေတိုးတက်လာနိုင်တယ်ဒါတော့ဟုတ်တာပဲမှန်เนาะမြတ်စွာဘုရားပြောတဲ့အထက်မှာပฏิရူပကာရီဆိုတာပါသေးတယ်အဲ့ဒါဘာကိုရည်ညွှန်းတာတော့ဆိုရင်ပစ္စည်းဥစ္စာကြီးပွားခြင်းရာခြင်းအတွက်က조사ဆိုတာဒါအဓိကတစ်ခုအဲ့ဒီ조사ဆိုတဲ့အထက်မှာဘာတွေပါတော့လို့ဆိုတုတ်တန်တစ်ခုပါမြတ်စွာဘုရား นี้ปัญญาอ๋อจ้วงจิตหมู่โรงงานจ้วงจิตหมู่ป่ายะมั้ยซวยก้าวหมู่ป่ายะมั้ยนี้ปัญญาป่ายะอ๋อต้องหมู่조사ได้แล้วยาจะมาย่ะมั้ยดิตามันโจษาพี่แล้วนี้ปัญญามาป่ายะออมเห็นมะล่ะเอ้โรงงานไม่จ้วงจิตยออมเห็นมะล่ะไม่ออมเห็นมูไอ้ละอย่างโหลโจษาဆိုတဲ့အထဲမှာလုပ်ငန်းจ้วงจิตหมู่ရယ်ซวยก้าวหมู่ရယ်นี้ปัญญา ခုခေတ်လို့ပြောလို့ရှင်ဒါမို့လို့เทคโนโลยีဆိုအရေးကြီးတယ်လို့ပြောတာเนาะဖះလွန်ခဲ့တဲ့2500ရာခဲ့တဲ့ဒါပြောခဲ့ပြီးသားစီဝါရေးပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီး조사အထုတ်လို့ရှင်ပစ္စည်းဥစ္စာရနိုင်တယ်ဟောဒါတစ်ခုနောက်တစ်ခုသူကဆက်မေးတယ်လောကမှာပစ္စည်းဥစ္စာတော့ရှိပါပြီတချို့ကြတော့အကျော်ဆုံးမဲ့တယ်ဂုံသတင်းမရှိကြဘူးပေါ့လူဆိုတာပတ်စံရှိုံနဲ့မကဘူးဂုံသတင်းကလည်းမလိုချင်ဘူးလား မယ်လေလူကြားထဲမှာသူကလည်နာမည်လေးကထွက်ချင်သေးတာဟုတ်နာမည်လေးကရချင်တယ်လူတိုင်းလူတိုင်းပါဟုတ်ကဲ့ပတ်စံလေးရှိလာရင်နာမည်လေးရချင်လားဒါဖြင့်နာမည်ရချင်လို့ရှိရင်ဘာလို့မရုံဗျာတဲ့ခုဘဝအရေးမှာနာမည်ကလေးနာမည်ကောင်းလေးထွက်ချင်ဘာလို့မရုံဆိုမြတ်စွာဘုရားဖြေတာသစ္စေနာကိတ္တံပပ္ပောတိတဲ့မင်းမှန်ကန်မှုလို့တဲ့မှန်ကန်ရင်နာမည်ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ ဘာလှုပ်လို့အမှန်တရားပေါ်မှာယက်တည်ပြီးလှုပ်လို့ရတယ်။အရာထဲမှာလည်းကြည့်လေဟာဒီလူကလူမှန်းဆိုတော့သူ့မလေးစားကြဘူးလား။လေးစားတယ်။ဒီလူကမှန်ကန်တယ်ဘယ်တော့မှမဟုတ်တာမလုပ်ဘူး။မှန်ကန်တယ်တပါးရှိတယ်ဆိုပြီးဟောဂုံတရင်ကထွက်လာတာပဲလေ။အရာထဲမှာအနည်းဆုံးဒီဂုံတရင်ကထွက်လာတာဟုတ်ကဲ့လား။အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့သစ္စေနာဂိတ်တိန်ပပ္ပောတိ။မှန်ကန်လို့ရှိရင်ဒီလူတယောက် သစ္စာရှိတယ်ဂတိတည်တယ်မှန်ကန်တယ်ဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကကြော်စောလာတာပဲမှန်ကန်လို့ရှိရင်သူကထင်ရှားကြော်စောလာတယ်ကောင်းပြီဗျာတဲ့ထင်ရှားကြော်စောလာတဲ့လူ့ဘဝမှာလူတွေကပစ္စည်းလဲရခြင်းနဲ့ထင်ပေါ်ကြော်ချမှုလဲလိုခြင်းနဲ့ထင်ပေါ်ကြော်ချပြီတဲ့အခါတချို့ကအပေါင်းအသင်းမိတ်ဆွေတွေရောမများခြင်းဘူးလား အေးပေါင်းသင်းမိတ်ဆွေများကျင်နာမှာလူတွေမှာပြောကြတယ်လေတရွာကိုတကြီးဆောက်ဆိုတာတောင်လုပ်သေးတယ်ဟုတ်ကဲ့လားတရွာတကြီးဆောက်ဆိုတာကိုရောင်တွေလိုက်ဆောက်ခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးတရွာမှာမိတ်ဆွေတွေရှိရမယ်လို့ပြောတာနော်အဲ့တော့တရွာတကြီးဆောက်ဆိုတာလို့မိတ်ဆွေတွေရကျင်နေဆိုရင်ဒါဖြင့်မိတ်ဆွေတွေကိုခိုင်မြဲအောင်မိတ်ဆွေတွေရအောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလို့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကဖြေတယ်ဒဒံမိ
bây giờ lúc ấy, nãy xin nhắm nhá nhá này, hổ là,
ปี้อ่ะมั้ยน้ำย้อนนี่ไม่สวยไม่สิวถ้าอย่างงั้นบรรมสกาပြောจ๋าเลยช่วยยันช่วยยันซะช่วยနိုင်มายันเนี่ยเด้ฮะช่วยနိုင်มายันเนี่ยกูก็ปี้နိုင်กั้นနိုင်รู้สิงกูก็ไม่สวยดิบ่อูล่ะไอ้นี่เดิบเองกูพ่อพี่รู้ว่าอินเดียรู้ตีโหรู้นี่ตรงอ่ะพุทธบ่ป่าวว่ะปี้มานี่ตรงอ่ะสรุปสิงพ่อพี่รู้နိုင်งานญาติสรุปแล้วล่ะพี่แล้วไม่สวยเผ่ ไอ้เราก็ไปรู้สิไม่สวยตาอ้อป่อได้อะไรมาอ๋อเมษวะพะยาอินเดียรู้ตีโหรู้จี้บีตาฮ้อบ่ยาได้ลูกไปไหนรู้สิไม่สวยอลนบ่โหชีตรงอ่ะพม่าเปยก็ตีโหกูอะยาจี้หลุแก่ตีโหနိုင်ငံကိုအများကြီးထောက်ပံ့ခဲ့တယ်ဘုမပြအဲ့ဒီတုန်းကဆိုရင်မြန်မာမြန်မာဗမာဗမာဆိုရင်သူတို့ကဘုရုမာလို့ခေါ်တယ်ဘုရုမာဆိုရင်မသိတဲ့လူမရှိ ပမာဆိုရင်မသိတဲ့လူမရှိအခုနောက်ပိုင်းရောက်တဲ့အခါကျတော့မြန်မာပြည်ကသိပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနဲ့အဆက်အသွယ်ပြတ်သွားဆက်အသွယ်ပြတ်သွားဆက်အသွယ်ပြတ်သွားပြီးတော့ဘသူတွေကလာပြီးတော့အဆက်အသွယ်တွေများလာတော့ဆိုထိုင်းနေရာလာအဆက်အသွယ်များပြီးတော့ထိုင်းနေရာလူတွေတန်းနေဆိုအားထိုင်းမသိတယ်ပမာဆိုသိမသိတော့ကြည့်တရံမိတ္တာနေခန္တတိဆိုတာဒါပြောတာနော်ပေးနိုင်ကန်းနိုင်လို့ရှိရင်မိတ်ဆွေရတယ်ဩ
Nào số mê gong lìa bà mê đâu xoay. Nào bà quá à dì, thì bà quá rồi thả lâu xoay, lâu lâu bì. Mê xuê rì lê bò bì, chò gió rì lê yà bì, bì xíu xà rì lê chán thà nì bì, bì nhà lê yà bì xoay, mà lâu lâu đê u là. Lâu lâu đòa bì. Thái mê, nào bà quá à dì xây ế bộ trời bà lâu đê đâu. Nào bà quá à dì xây ế bộ trời bà lâu đê đâu. Sở rộp nhá xoay bà dù mê đê xin bìa. Nào bà quá mà xây ế bộ trời bà lâu đê đâu. Bé đi ari, bé yao ti u chen tông mà nam wa ye se im le so. Yes, sao bia. This san damo di di sa go. So bi ro, de yale mi u hore. This sa so re, mande ya si u lure de. Ta nam bo wa dre. Damo so re, a di bia nya si u lure. Di di so re, lo la wi ya si u lure. Sa ga lo so re, kona son je pi ga mu so re, si u lure. Bo wa ka yi dre. Nào bà quá khá yí tuyệt, sĩ chai à. Bà quá à yí mà sĩ yí à. Lù át đế chạy đi gà đó. Mang gà nà ô bió vô lù đế. Cô bà quá cháu, cháu nè chú gón sô hù tí đế, bình nhà lù đế. Chú bà á thô mù lô nà vui đi à lù đế. Sa khá lù sô đế, cô đi áo thê mà tông xuê bè nè. Cô xì đế bì xì gù, nhá nè nhá vui tông xuê đá đế, xong chế mù sô ra lù đế. Every lemio ne pieson lucian, nomwa a ye say eaba re hom, yes, of ya, ala ga you hot, no? Alo mego mons at dongu, a chase at dongu. Oh, the other again, there was a brain that do. Pura yas, ala ga do dama, daddy go hot hala. Ala ga ye a payman nema, do made a megoni. Ti megoni ha, ti megoni ha, ti chiri ha. Các bà mía sọp bia cô ra phì cái đấy phì này khổ mà mía sọp bia phì cái đấy phì à lâu quá thắt đùa bà về các bà mía sọp bia phì cái đấy phì đại mía sọp bia thì cái cô ra mía cái thắt xin phì đấy thì đâu đang gì hả các bà bia lấy thẻ cả mấy con đi cũng phì thà đấy đâu đang khổ mà mía sọp bia lấy thẻ mà lấy phì thà đấy đâu đang sợ phải ăn nước sú hoa thà ra lột thì lột mày à đi phì đi à phải ăn nước sú phì cái đấy phì đi bà quá à ye say ế vô ya trẻ chị à khu biếu cái này chen lên đi mi mi đồ tân nam mà xí thế đồ xin xí ông chú ra ắt học bộ mà lo áp bộ là ta thấy anh nào bị à ye đi chỉ lại này mà thì chết đi cũng mà ta bị đó bữa nay giờ sao hoa trà mua cái này khu ala ala cái tàu đạn cái bữa nay sao bây giờ lại hoa cái này còn bữa nay sao bây giờ lại hoa rồng mua đấy ai đi hoa rồng mua đấy chen lên đi mí mí đôi ye tân nam mà mí mí đôi cô này lên là chân tông nhà vị sơn lô sinh lưu đại hà bà hoa ye a ye thì bà hoa ye a ye về phía xí nào bà hoa ye a ye về phía xí giờ khu bà hoa nào bà hoa lô sơn đấy bà hoa a ye đi mà xây ế này nhà bà vị xây phù gì à để khu mà mình xí bà vú sơn đó alo nói địa chỉ kinh đô rồi em bảy tám đô đi bà hoa a ye xây ế à à họ đi địa nhà vú chân chân chỗ cô ăn thâu đồ muốn ai nhà bà xây công đất đi Ah! Ah! Ah!
kẻ mê đa bố ạ. Tát đa vá miá xoá, vi yán quá, chán tá chá vá xí. Tát đa vá miá xoá, vi yán quá, chán tá chá vá xí. Mít đá yi chán, tông ngạp chán, nhìn chán chá vá xí. Mít đá yi chán, tông ngạp chán, nhìn chán chá vá xí. Tế sĩ chán bá, sĩ chán đá, đuya sán đáp chí vá xí. Tế sĩ chán bá, sĩ chán đá, đuya sán đáp chí vá xí. Tham bồ đề ram bi huệ đà na vi ta ta bi tam bu hà đa a sa ra ma ra ti ti ba on ni ba na yan du ta ro tham bồ đề ram lo ba do ta mo a sa trong kim biểu chỉ ti a sa go bi huệ đà hoàn ta xuyên gia tao gia ya na gia ya con do cho vi ta ta bi bu sa nhất nào quy lệ ta sa trong hu tam ya ro di tam bu hà đa bên cha bên truyền chỉ mà trên thế giới đều kinh sinh luân biểu bị biểu ông bị biểu ác công đi còn du sinh sinh mà tuỳ phi cha hóa thế công đi a sa ra ma ra u chân lệ qua na chân lệ kinh ti chân lệ sinh ra đó ti đi vào ông kinh lệ đạo phu khai thiên kinh như ya sĩ phi bị tha đó nay vào na nay vào u có im biểu đó đó ta ro đi a chân kinh sinh công huệ nhà du ro sinh nhà du đi giàn du parami sen sen miên em miên vệ mà lên bồng đề sai yếu độ mu cha vá thế công đệ đi